Mareta Stivarika mwemseba kwa Deveno aseri tukolia rero nalente tangi ase skuru ye primary ya Chirichiro nonye koru kwa Chirichiro machitayo igo konya baibuli abana bachandikire goro ya mache ngwakera mbiyemono mugabano ito Simbarati ase oto achitangi ne skuru chinde nchiro chinyinge chitabwati tangi bwana gatu achakire ntobwaterane torolenga skuru ele tabwati mache nero yanyorire igo netangi ko yachire na baibuli na balimu tigerendwe komenta nayo nabona tebanga asamangana ye chiriche chicho go ira mache tangi kugambali ne principal ya kisi school tubwaterane torolenga na chirocho bana babekirwe tangi egere chake gokolegasi igo serikali ya kaunti mirobe na bagenderete kyara buna to kora ibe no ward ne chigward chine chigenderete kere ward njanyolete tangi bagendete koira igo mirobe liyeyiga geokolekana kerase buna bachirichiro baborie paraira ebachandete nabatebia wetero mugabana ne chichake korosigwa bwango igatari bwangeri okotebanga bwango ekogera bana inchi ko bancholete bamanyite ngani ngiseine nande ni make sure nga epale yo nkobere ekogera ntwanyi beka bakase pachet egere echake korosibwa abantu baito bali basimigete mesie obolemi obonge mbra mataboli egere banyole inchirere raisi yo kwere ibintu byabo asokuchikonibwa Nyaribari Church ero itukoria twaja koenekia setangi yare tugaiga Chirichiro chitangi chiarwetu ne department yetenete bintu byetanaine no chenchirire Nyaribari Church twae tuchitangi sita egichire 60,000 liters Chirichiro ne skuru ya moya bwate need yetangi ndio twaja ku witness ne program ya better launched by His Excellency Honorable Simbarati and his deputy Robert Monda ndege ndrango tebya abalimu etangi twabaire Munyerende konyo mugonya gotera amache bono motere etangi kimbura Nyerende nande mokoreki munyare ko gusenigwa kwa mwana gare kwa irwe gento ogwende gokerenda chiskune chinyinge chiatagete chitangi lakini need mwakonyiro igaba ibori n'abalimu n'abanafunzi murende tangi amache naro obogima asante maisiba kuruchiri chiroga igano efire chiane igonkuire niriyo mdo Steve alikanga mbiyamano etari kerengo jeno muibori bwe skuru eye ngorra tole bobe ekara abana baito bakonya gutumwa amache kwanyoransa chinde abana batigi guchinsa jiri batakeire gosoma bachire roche bona torra bobe abato koigubo bekara abana tole mugondo gari tokorema twanyana abana baito baratigi gwe kerasi bachire roche bona ndo tokore ndibuna into abaibori mbiyamano mwesi mwigwete sengenje kwatorigerete Chirichiro tari ngekerere Chirichiro amache garororo abana atangiye mwatoire tigenyara ko bagegotokonya se Chirichiro gaiga ase abana baito nakubwa mono tonyara ko babuna into abaibori tonyara ko basecurity entangani torende etangi twareteirwe mwesi mwigwete Steve alika gokwira na gochia se county tukwanira abe county ba mono ase gabana yaito ya Kisi county yaito noyo minto Steve alika gakitu abasabire moto mentera bari mwesikuru yembare metororo egere banyare gotosomeria abana etangie mwatwaire ntonyare konyerenda mono ntumuna abaibori twagokire
tigango baseseni wa barai baito naanda ankikande yamono sana tukimose omonyakero bwe skuru yeiga Chirichiro primary DEP primary school ntutu akire ngambu yamono aso mugambio ito Steve Arika aso gwanja atwarire nga abande mbarengo lakini otochora intwe kobe kiorokera ringa amagendera ye na ron track nandi nagenderete na yande ngochare otokonye ira abana gekora chinsoko chiriga iga achira atambe no roche na rorwo esesa uliyo ubadilifu ya maumbile amache gago ichasira lakini asetange ya tokonyire chinga kia macha taiyo nebege gotokonya mono kiandagia 10 asa abana konyora amache bakunywa gekogera bono ni ryo gori katuragure tobe tukubika asa amache ime abana banyore amache ari safe yo kunywa mbago chandika nabo igo nona abarimu biya mono tinga chikura inchi otumia obumanyi bwane n'obusani bwane mokonyeke bono ngukubia kana sagira komboli nga onye gokonyale para bono agina bwete kuboli sore nganye nkonyara gyara chinguru mwangete igo amangana ye pale iyo ya Chirichiro kurubonso chogocha gochaiga ina kolete na etetega iga tukanyirata aba injinimba etete nande bakanyirata pale talinga chindoto nkorosi were nebe ntabe nganaki nebe nyingi nganaki goika pale rosiwe ebintu byabete nabone nasari mwate abaye sarigete tigatoiro bochabo bobwensi tobogendereri ake tuchake kubwate abantu nabakote ebintu biri abantu bagosibuchingori nane muchake ngangi mokuboli abagaka batimugirete kare igo ebintu nebinge byabet byarasete kubiya ebinde bigasarika tutatiga bono kondo ebintu bisaregete byarasete kubiya gotenjetenerete koligyande enchera yokobwaterana tarolenga naki ebintu bikogenda mutu gento kerakinda abatebie tingo kora miaka 5 muchaka otenga abatari rolindi iyo igo ninge amineti asogo kolegas mbiamono nagenda China kwa niapa ya ino ninu mwanchora ikagera gavana Sibarati agatoira China ali atari chiungo tu achigotega tari chinyoni tu achigotega no kuriginga magendero kitokorenta gochaga iga ekiagera buna bono iga epare eri agetiongo na promiseti au mwachiro nkorosi gwere negendete korosiwa epara ya maranga negendete korosiwa epara yo mosocho negendete korosiwa obisiende nere kwa gachwali nyantrogo as far as tangi gocha tangi tari para ekine kubatenga ki ebintu njira bire nande rero ntare tisa na libwanga gete chikura enje na chirenda ala bakera yemo ye tangi igo goikatu waterane mwabori rigoro chitrisa ningame no mushimi wa chanda tarole naki eskurite kogendere kyara nkubwaterana tole nandi goika tokole gasiamo nabagambi bali bacholire ababande barabwo bakonyambare mate bayiboire asokora hama onye gokondamo akanwe indamegere kyara to create employment igo na Chirichira maskani mwangete mwabate nona abana baino bate nine mugateba gaki abana baite no nyimbaro tintageti ko bawo bosoku mata yunga mwangete umwana onka mugachigwaka gochiali mama gendero te tutegete inu ninu moku bawo bosoku nga mae guchinkwaje kunyara mpaka gai igo tigato tubwaterane egere torolenga Chirichiroga
ya chinchiri ibe no koba nambe yemo uikato chinchikire gento omwadimini nateba ng'a uso mwalimu bwe nasali gagocha ngogenda inse chitaraika bora wansa ninche assistant admin staff yonse yakora ibe no ward ninche ndigiri tuko toikaranse kiro muntu uripoti gasi akore gasi ike ngotaka ibe netangane n'abandi bakare nyumba igo kwene ikoroberi torole ng'a singiye cyabana gotera n'arabana mbiye bagotera ngoja twarenge ne principal ya Kisi School kyara no mwana onka lakini namuri ne simbitinda bonyora akibona singi cyatacha county onyi simbara chotoete tangi tebwati riches chigo cyo kuira amacha setangi nani ni maeta balimu babarangeria egera babate tangi yachire changa amacha chabe gugoche tangi lakini aserende litukuli hale aro kugambani ne principal riches na botoko tenenera to chanda bangina asemene igo koira na kuruan kugambani no mwalimu ndore nikya akorwa tarore ne simiti go simenti tangi ko bekererwa igoro bono ena gamba nabagambi tigatubwatira ntore ng'abana baito basomire onye no mwana tete gasoma tuengo na tete gasoma ne skuru ebolete osene polytechnic toko moira osengai egere tonyore abaraya baya bamambia tinta itiku kwana boire mbarosie etangiye yiga mumanyite gerwete ase account kire wodi nyanya olete nande mwachire boronko ndane koro kisimba ikiripunga na bange mwacha mote nando jotamente kendo maite nasoka kuikie tangi na hanya wanta bange bakanyite